Watukufu wandzani ikao ngamdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM. Ntsosa na salamu ndo zahanyu, ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Ngarisabikiu leo siku ntukufu rambao mfumtsanu, tarehi 11 ya juin, mwaha 2025. Ridjihundrao harumwa ze studio zahatru hunu Unité de la République ya Singani. Riamini ukaya rionana na mwananyasi mdzima miongoni mwa wana wahe entsi ya Komori, miongoni mwa wana wahe ehambu yahatru, ikao ngudjo djiprésenter pvanu hapvuha midji mili mitukufu. Woyi mrumishi, hau haka mrumishi wahe le shirika la aéroport lahatru, takriban maha 20 hafanya hazi. Miongoni mwa owanazidjana wasekulwa, twamaa ngiyo ndemevu, hatsauwa usiku wa leo inu yadje harumwa ze le daho la Tropic FM, yadje yaonese he adabu, ne hishima, emashikitifu, ne maesha madziro, ikao nguyaono, naye hatsanga harumwa entsi. Hadjodjuwa ufanyadjo wananya, yendza he Ulaya, hauka ngena ze moyens, ngena owandru wa ladhimu, sha hamba entsi inu ngemfayihu, amma emakati yanu, na yeye haka miongoni mwa wandru waka di, ani usoni mwe e parti CRC wa owandru ikao ngwaone ezi emakati yanu. Yapvo mwananyasi, rasalamu wa Komori wa wishiye, ngeri ndjari mwa mpango. Wananyasi watukufu wahe e Komori walio pvondze na hunu ndani, ngamumreyoni ze salamu za mbepvoni, mwambieni ka assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wananyasi wa site nkuu ya habari za Komori, Comores Info, ye site ya Chaîne Libre de Comores, namrenge matangazo ili mweneze, hauka unu mpango udjo rifanyiliya dakika 20 ya mahoza yahe mwananyasi. Le dzina hwangu handa hupvi? Ele dzina langu kwezi mi uparwa Jacques Muhammad Saleh. Tsangu ha Shwani na harumwa ardhwi rirongoleyao yinu. Singani samba bangu hapvuha harumwa le djadi djitukufu la Singani linu. Mwananyasi Jacques, urende eza uhundra hindri hata wandjia harumwa le daho la Tropic FM, udje utekeleze ili Wakomori waishiye. Shukra jazila, shukra jazila, shukra jazila. Eza nihundra, tsifanya maha 20 aéroport. Fikiriha wananyasi walio harumwa ze e Farantsa, wadongo hudja, fikiriha ma mi tsi mdjeni pvo wawe dju, ba nge ndjo djuwe wa pvanu wanione, mi tsi mdjeni. Kafadhalika walio hunu, mi tsi mdjeni. Tsifanya hazi maha 20, ridja tsitolwa hazini, hau ritolwa hazini. Sha ngamwambeza hangu rangu. Tsitolwa hazini, hata mba karatasi inu ya huonesa kaya tsitolwa hazini, ntsiniyo. Hata, hata. Allah. Hata. Allah. Ani ngasi, ngami, ngasi, hama mbuzi zatrilwa pasheni, zabuliwa, Allah. Zalawa. Basi, basi, basi. Allah. Tsimpara directeur hangu Mamunu, tsimwambia kaye pvanu dje. Naam. Ba ntsi hazini, ngami pvondze, e ngami mndru hindri. Ah, ngamdjo hupvesheya karatasi. Tsilindi, tsilindi, tsimpara tsena. Kadja djuse telefoni, tsipara, abaye telefoni. Ya huonesa ka ngawe mrumi aku, Voilà. Kutsi hazini. Tsi hazini. Na mimi mbaba wa wana. Allah. Kati amba mbaba wa wana, apvo ngamina mdrumshe. Na wana. Na wana. Allah. Yapvo ngamina mdzadze mdrumshe hangu. Allah. Ehe. Ya Rabbi, yapvo mimi ngamdjo enshidje. Ufanya maha mingapvi yo? Maha 20, maha 20, maha 20. Wa! Yamkinishao ka mwananyasi Jacques, ngapvo warumishi, izo kweli, harumwa e caisse de retraite. Nganyi mingoni mwa wandru wadjo kolipvwa ze retraite hau? Pvanu ngami mingoni sha ha unafiki. Hoi. Ha ndrabo. Allah. Esa tsende hore caisse de retraite cinq fois. Allah. Wanambia kaya wakana mahadisi wahao, dayo na aéroport. Allah. Kado mbili wende iho kwadja elewana. Sha wa 2024, wapveha 3 mois. Walipvi 3 mois. C'est 2024 yo kwadja lipva 12 mois. 3 mois. Harumwa caisse de retraite. Harumwa caisse de retraite. Ngodhibiti ze ndrongoo zinu. Yapvo 2019 hata wadja paro pveha mba hindru. Ayi. Donc, wanelewa? Yapvo kamtsina hata mba. Apvo, wewe. Na ndrabo, apvo ngapvo ndrabo, ngapvo unafiki. Ewa. Na adabu mbali, matswandzi mbali. Pvanu inu yezi ya hangu, ya hangu. Sa première dame yehundjuwa, yehundjuwa hata ika ndji tsena. SGG yehundjuwa hata ika ndji tsena. Allah. Ze nambari zahawo ngami nazo. Sha kena ukiri udambila na ndrabo helinu. Jacques, ngo regretter bo andja harumwa parti CRC. Ani ntsudjuwa nihwambiye, omdjumwa regret, omdjumwa madjitso hindri. Allah. Tsina ushinda nihwambiye mwanama, omdjumwa madjitso hindri. Qalu inna lillahi. Allah. Ebe madjitso nilo nayo kana unifanyila AVC. Subhanallah. Bo andja harumwa parti CRC. Amfikiri hama ngadjo nifanyila AVC. Nana ngamdjo hundra dhambi, ho fungwa Mnyezi Mungu. Subhanallah. Sha ngamtsaho ze istighfara zahangu ho fungwa Mnyezi Mungu. Na sitara, Allah. Sha karidja kaulida zinu. Ukaya raisi wa daula mndru hama mheshimiwa Azali Assoumani. Ukaya rangu mwaha yalo harumwa ntsi inu, titi haya linu, ukaya kapvatsi zendeleao. Allah, ngapvana usiu. Owa, haki, haki. Maha 20. Maha 20. Hata caisse de retraite ku Kapvatsi, kapvatsi. Mimi ngami dhwamana, mimi ntsi mhara. Ndjadja pvanu ndeye mndru. Hakika. Ndjadja pvanu ntsoze mndru adabu, sha tsidja pvanu nambeze kweli. Ko zidjo hudja, zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsaya, zidjo ka dhwahir. Ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao hunu inate de la République ya Singani. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Jacques Mohamed, ikao haonesa ukaya ardhwi yaliyo inu, ndo pvahanu pvapvuha mbaba hahe, ikao miongoni mwa wazee watukufu, rapvuha damu ndzima ndami na mzee wahahe. Harumwa le daho lahatru. Mdzadze hapvuha harumwa mdji mtukufu wa Shwani. Leo hadja yadjitamke, he mahoza mayi, he hali ikao hasimbushiya yentsi, mrumishi wa aéroport, maha 20, nguono hasekulwa hama mna mwana wasekulwa, ama ngudjirongoleyo rangu, ngedje atake za ho wananya. Mwananyasi Jacques, owandru ikao wanikiwa le shirika linu, ne daula ya Fakhamat Rais, Colonel Azali Assoumani. E hakika ngo wala madhwamana, wala wandru ikao ngwadjo ushinda wafanye izo ikao ndizo rambilwa hau, wala wandru hindri. Mwanama bwana mtrangazadji, ngamshukuriyo le suala ilo ba, le suala ilo ngilo dziro, ngilo dziro. La ilaha illa Allah. Na mimi ngamwambiyoni, ngamwambiyoni. Wakomori, mlio pvondze, mlio hunu ndani, ngapvo unafiki, ngapvo ndrabo, Hoi. ngapvo uhadazi. Nampartage, nampartage mwana Sa mali mimi tsimwambia reka mimi hatru Shwani. Mimi mdjuhu wa Ali Swalihi. Unaelewa? Mimi mdjuhu wa Ali Swalihi, na mi tsihule. Ize ndrabo uziona undazi. Sasa ni owandru warenga le daho la aéroport. Nana wandru hazi wa aéroport ngodjo ishiya wambe ka ndo Warabu, ndo Warabu. Namnambiye Mwarabu urongoa ushikenya. Hoi. Namnambiye wo mdopvi Mwarabu urongoa ushisenegali. Labeka. Namnambiye Mwarabu urongoa tsidji shi Afrique du Sud. Wanu madhwamana wa hanyu walo. Wewe. Kapvatsi unafiki, ngampoza miwa. Kapvatsi unafiki, kapvatsi unafiki. Ngamwambiyoni, ngamwambiyoni, Wakomori, mlio pvondze, mlio hunu ndani. Haina ndrongo zidjo hundra aéroport. Allah. Ya Moroni Prince Said Ibrahim. Heri, shari. Mwanama Fatihu, nge dhwamana. Nge dhwamana. Esa wo wadjeni warenge aéroport. Wao, ce sont pas des agents de l'Émirate. Non. Ndrabo, ndrabo. Bo Jacques, uhakikishe zenu ko. Ngami dhwamana. Ngami dhwamana. Sa mimi tsihadisi ndami nawo. Ndjasoma sha e lugha wakahirongowa, tsi mpaka mndru ende Sorbonne. Tsi mpaka mndru ende Sorbonne, tsielewa. Ah, sha idjo kiri ke SG, bwana Nyasi Nour El Fath, mwa, ike habali ya madhwamana wandru ikao, wadjia basa wele shirika linu pvanu, yo kiri, wandru wakana statut ya Warabu na pvalao, mba, idjo kiri, mathalani, No, mwanama mtrangazadji, mwanama mtrangazadji. Adabu mbali, matswandzi mbali. Mi ndjako daoni iyo. Adabu mbali, matswandzi mbali. Tsiwamba ka mimi tsifanya maha 20 aéroport. Unaelewa? Tsihadisi ndami no wandru wawo. Nana pvakaya mwanama Mndzuwani uparwa Valérie. No ntsi ndo usi ulo nuwo baanda yakaya utolwa hazini kudja lipvwa harumwa caisse de retraite. Mwanama mtrangazadji. Naam, ntsi usi u. Woyi mna ntsi mtiti. Woyi mna ntsi mtiti swafi. Warambula nao. Allah. Kapvatsi mndru tsondrambua, wewe ngondrambua. Hamudjuwe mwanama, mwananyasi. Unaelewa? Esa ngapvina wanama wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, fukare wa Ulaya. Wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Hakika. Ngamina wanana na sho hangu 25. Hakika. Mnyezi Mungu nawanike heri na umuri mle na maisha mema. Walio Farantsa, wao tsi wanana sho hangu wa mdzadze na mdzadze. Wao mdzadze hawo na mi, mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Ngamina shiunga shilio Singani yapvo. Ziunge. Voilà. Ngamina ziunga zilio Mdjwaezi. Apvo ngodjuo iho nazaliwa. Allah. Unaelewa? Sha imana nihamba uheli inu, karitsutsaha unafiki, karitsutsaha ndrabo, e Komori ilemewa, wanadamu walemewa. Boja. Wanadamu walemewa. On peut pas vivre comme ça, kwezi. Allah. Bwana raisi. Karina kena ukiri, kena ukiri. Haini zaumbwa eka ngapvo ntrondo ya bingu idjoka uro, siha na isihe. Unaelewa? Ipvane ka uparo hazini. Idjoka uhimaya nde, na nde. Sha, nadjidjuwe rangu, nadjidjuwe. Ba wanu ngamwadjuo hata mi tsiwadji tsena. E parti. E parti. Tsiwambia kaye, mdzadze na mbari wa handa, ye hunidjuwa le dzina langu hata eka ndji tsena. Mdzadze mtukufu. Na mbari wa handa. Hari 2017 unda utolwa hazini. 2017. Tsika tsitolwa hazini. Tsimpara ta, c'était le 1er mai 2017, ika fête de travail. Première dame. Tsimpara. Ketsusone. Tsidébarqué. Ngami dhwamana izo nambao, mdzadze na mbari wa handa ngudjo zamba ka izo ndrabo. Eka ngamumkazo ndrabo ngudjo pare PGN idje nirenge. Sha eka ngamwambo kweli na nirentsi tranquille. Tsisihi tsandraya. Majeshi wanu zisa epvanu bo Jacques, epvanu, epvanu. Tsamba tsandzani ndjeyo, pvanga mina problème. Inga wana rendez-vous tsamba ntsina, ntsina. Ntsina udjuwa humwambiani ndrabo, ntsina. Yapvo kuna udjuwa undjia tsitoso, tsamba ka tsielewa kwezi. Sha, ngena mnibuliye, nihime pvanu. Haina undjio yanione, uroho yanione, hamba kena ukiri. Tsitrawa, tsitsengelea hule mbapvi. Na izo haki. Udjibala raisi. Yo haki. Naam. Basi, eka tsiono gari langu ha, ze mpande za Mitsamihuli ngalidjao, litra clignotant, mi utsengelea. Eka tsiono langu ha, ze mpande za Moroni ngalidjao, mi utsengelea. Eka tsisha gobe ngalibulwa, mi utsengelea. Unaelewa? Basi, tsibaki wa tsifanya lera ndraru. Lera ndraru. Tsamba kairi ne zangu. Pvapvanu basi. Tsiziye taxi ngamwendo zangu. Tsisha, tsiparwa. Tsiparwa. Tsambe, ngoparwa. Tsibuliwa, tsindjia, zangu, Allahu alamu, ntsudjuwa, mwambia kaya, ngami pvala mwandzo nindjie ndo, ntsina hwamba ndrabo. Eza huzikiri, au kazidjakiri? Zikiri. Mdzadze, na mbari wa handa? Anipara. Aupara. Naam. Tsende tsikantsi pvala, tsihadisi ndami naye, zihisa. Uredjezwa hazini? Tsiredjezwa hazini. Zambe bezo ndjema. Pvanu mimi tsi mnafiki, mimi tsi mnafiki. Naam. Isa izo ndrongo zinahambiazo 2017. Naam. Wewe uzeshelea hunambiazo pvanu. Oui, oui. Ngamziredjezo, eka ye heli nahambiazo 2017. Ngapvo ndrabo mndru hamba ka aja yo tsi ndeli wanambia. Marhaba. Unaelewa? Tsimwambia première dame. Azirègle sha, tsikaona ka ngudjo diwaza. Tsisihi Maluzini tsende tsimwambia Fatihu. Naam. Hanambia enda zaho ba ngamina problème, dans 3 jours uredjei, dans une semaine uredjei. Et troisième jour tsiredjei. Tsimwambia Tsami, hamba boja, enda zaho. Eka wahupara, mndru dja unambie eka wahuredjeza hazini. Eka kwadja hupara mndru redjei udje unambie. Tsiredjei hazini le 25, le 25 mai 2017. 2017, tsihimi harumwa couloir, tsiono directeur wa bo mwango, Ho bwa pvala haniona, hadja haniko mhono. Tsipvesheya, tsielewa. Naam, yapvo première dame hafanye zahe. Awa, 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 awa. Shukura. Hamwambia secrétaire wahahe, mwanamshe Mndzuwani. Hamwambia enlève, enlèvement ya suspension ya Jacques, e licenciement ya Jacques. Uredjezwa hazini. Tsiredjezwa hazini. Ushukuriye mbapvi. Shukra, shukra. D'accord. Ngarizambao sha kena ukiri. Naam, kena ukiri kwezi. Naam. Kwezi watukufu, ukaya pvo tsirendwa ndjema, yapvo mimi nidaze. Ukaya maraiya wake harumwa taabu. Pvapvo wana waulwa wawo. Ah, Jacques, Jacques, naribaki pvanu. Naam. Naribaki pvanu. Naribaki pvanu, Jacques, ukaya udja pvanu, utsaha le daho la Tropic FM, udje uonese wa Komori e mashikitifu mayili ikao ngayo muhimu. E mashikitifu ka hufanya hazi, ilazimu ke utsanga harumwa caisse de retraite, hwambilwa ka ربنا ما هلكنا. Tsidjao. 800 millions ngwalilwao caisse de retraite. Voilà, ATC, kudjaka utrinwe MTC. Mapesa yahaho. Ouais, tsi nda mi hamiche, tsi nda waweshe. Tsi nda mamiche. Hudja pvanu uonese ukaya mndru hama ndawe, harumwa ze mimbari za le daho la Tropic FM, ukaya ye mndru hama ndawe, ulona ulezi. Na wandru kao ngwawo harumwa le dingo lahaho. Na sekulwa. Tsinda ula mshahara, kamdjalipvwa. Tsihonisiwa ukapvanga ndja, tsi nde namna yo. Eliyo. Jacques, yiho liho kutsu amini pvaho ukaya, idjo mkiniha, ike ye daula ngwandzo wafanye taratibu mana, idjo mkinihe ka, ambese, ngapvadjo kwenda wakati watsungulwa wandru warudi waredjeziwa. Ngozikubala kutsuzikubali. Mwanama mtrangazadji. Mwanama mtrangazadji, pvanu mimi tsizolwa Bushini. She maesha hangu pia yapviri hunu. Ngarambulanao. Ngarambulanao. Onelewa? Pia. Yo ukiri. Yo ukiri. Yo ukiri. Onelewa? Sha, izo mimi nirongozao mheshimiwa raisi wahe daula. Pvanu eza hundra Bashari, yapvo na iprison na ikende, na ikende. Hoi. Na ike ku. Wewe, mtrangazadji, wewe ngofikiri, wandru 500. Ampweka kofia, wandru 500, watolwa aéroport. Udjo hundra mahala wende. Wao ngwaona wadzadze hao, ngwaona wana hao, ngwaona wandru wamao, ngwaona wandru washe hao. Wao ngofikiri ngwadjo wenshidje. Ngwadjo wenshi hama Bashari. Zo ndizo wona wao. Ah, yo kapvatsi hunu wala kapvatsi hula. Bo dja kaze kofia. Wenelewa? Kapvatsi hunu, kapvatsi hula. Wao ngwadjo ka hama Bashari. Wenelewa? Esa ngarambilanao ndrabo, nga unafiki. Mwananyasi Jacques, tosana salamu ndo zahanyu, na mpartage, nyi mdjoko heya, nyi mwaheya mpartage, na humwambiani ukaya, ko zidjo hudja zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsaya, zitsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao, hunu Unité de la République ya Singani. Asi hazi ya uhusi, shwari ya uhadile lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Mwananyasi Jacques. Ye pvanu zila commune, ani, ye comité zahanyu za pilotage za Hambu. Ye pvanu baandia, wayenyi ye CRC, mko ufanya mikontsi, mwara voti 2024, za maraisi, ye raisi we daula yenda direct mwamuhimilia. Pvadja pvarwa voti za madéputé, ye madéputé wahanyu yenda direct. Ye pvanu, zila coordination zahe Hambu, pvanu mwonana harumwa mikiswa midziro inu hau pvanu, hau kutsu. Hai. Hai. Pvanu haina wakati wanambia ndrongo zahili ngo, ngami hama ngamina banguzi horohoni. La ilaha illallah. Ngolirungo nyinyongo. Allah. Unaelewa? Allah. Esa ya, weyi mna ntsi mtiti, kafadhali ke Hambu midji 11. Ndopvia utsudjua ze ndrongo zadjiri aéroport. Allah. Bali pvanu lelo enge, ye lekoli ilio Mbibo Djubala. Ya wahwani yeni Abdul Wahabi, ya wahwani Burhani. Allah. Isobulwa, bali apvo kapvatsi hata problème. Ridjo hundra hazi rifanye, ridjo hundra hazi risome. Iwala wahuwanyu wakamtrendeani ze coordination. Waomba. Ha? Waomba. Eka shefu wa mdji nge mnafiki, yapvo omdji ukaje. Allah. Eka shefu wa mdji ngombo ndrabo, yapvo. Allah. Wewe kutsuelewa ze ndrongo zidjiri pvanu. Kahaina ndrongo zidjiri pvanu, wandru watsongolwa wawo hifa. Ye daula ngwao madhwamana. Ye pvanu, daula ngwao madhwamana. Ye pvanu mwananyasi Jacques. Wandru ikao wahantsiwa l'aéroport. Wao wandru walona madiplôme. Hau mka hutsungulwa hukanyitsiwa ndo mna madiplôme. Wao kwatsina ngapvo walona madiplôme ngapvo watsona sho wendji. Watolwa wao wandru walona madiplôme. Hata tsi ha apvasa. Le daho la aéroport kalitsuhenda. Esa Mahamunu hatowa haini mndru yakaya, yakana expérience, yafanya maha mindji, ulona ujuzi, yasoma, hamtowa. Ah oui? Na pvanu, wowo ngwao wahara ukantsi warongowe. Pvanu mndru riya, yatsiole. Sha usahufu, wowo ngoriyo utsiole urende. Sha ntsi Fotel Mamun, nde daula de yarenga, hau wandru kao. Daula ndo. Ha? Eya muhantsi Mamunu yapvo ndo. Nde daula. Wambe bangu wa mdzadze hangu. Nde daula. Basi yapvo le dhambi Mamunu yafanyao, izo ndizo yeye yafanya, izo ndizo e sirikali wamwambiyao. Wandru hazi wendji walipvwa préavis ya 3 mois. Exim Bank wa bloqué. Mana? Bari ngwao waiyao. Pvanu yo haki, yo haki. Pvaka tsishiya ndjema zarendwa l'aéroport harumwa directeur mtukufu mwananyasi yanomewa wahe Comores, ikao tsizamba ngamzo nizambe. Hafanya ze mouvement zahahe ili pvatsike mba tabu hosoni mwa wananya, halipvi warumishi wao, mana haka mndru hazi pvahe 3 mois nkodeni. Mwanama, mwanama, mwanama. Hata ba Comores. Tulilia, tulilia. Pvanu ntsi inu, raisi wa daula kadjazoweya mndru mwema. Ewa. Ah, ye kapvendza mndru mwema. Sisi ngasi madhwamana ngaridjuwao. Sambi akambaba Lukumana, mimi ngamumdjuwa hata mi tsi mdji tsena. Naye hunidjuwa. Tsudjuwa kapvasa ngudjuwa mbe kanyidji. Sha, baba Lukumana kadjazoweya mndru mwema, kadjazoweya mndru mwandzo. Ah, ngwakubali directeur wa Comores woyi hau. Ah, woyi dhwamana. Directeur wa Comores, nge pvanu yeye, Azali ye hwandza mndru mwema, basi hadjo garder mndru, directeur wa Comores. Mwananyasi Nasruddin. Nasruddin. Hafanya, ani, mimi wotsi directeur wahangu. Hata personnel hari, ani wadjibiwa ze djano ngutao. Hambia wao ngwaona madjitso, ngwaona madjitso. Allah. Weyatolwa. Ah, sha nge yapvo. Nge yapvo. Nge yapvo. Sha ni yapvo, nge yapvo, shaka, nge na ndrongoo hindri. Nge yapvo. Nge na ndrongoo hindri. Eka mimi wotsi directeur wangu, esa mimi wa Nasruddin mdjini Shwani. Ah, mimi ntsuzidjuwa. Hafanya juste izo. Hafanya, hafanya. Na ihandza ya waniliye. Hafanya, haniza hufanya. Sha Nasruddin, nge hama foto. Nge foto, kana ushinda atriye mndru wala kana ushinda atowe mndru. Ngudjo shinda atowe mndru isani hurenda nayi, yo ketsusa diplôme. Eba nyinyi kamdjaka ufikiri ukaya wakati mana ngapvo wandru wa, maranya walio pvondze, ngunu ngwamtseshiyaoni, ukaya mrize eza biyahi, nyinyi mkauzwa nini, émergence yanu? Pvanu bo mwanama pvanu, wotsodo nti harumwa makaulu. Ya huntsongezero hangu nire mwa vese. Na pvanu ngamina wana, ngamina. Ngaridjo baki, ngaridjo baki. Unaelewa? Inshallah. Pvanu wawo zo piya, ngona haki. Djuwa, djuwa. Sha rikaona ka Azali, il n'a pas droit à l'erreur. Il n'a pas droit à l'erreur. Yakaya pvanu ndjadjuwa. Pvanu, pvanu, pvanu. Non, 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 non. Azali, pvanu leo tsi ndo handani ya ndo raisi. Azali kadjazalwa Farantsa. Azali haenshi harumwa entsi inu. Mimi ngamwambiyoni, 2024, ayi, 84. 84. Tsiulwawa Shwani. Wakati yo Azali nge commandant. Commandant wa gendarme. Hakana mna meari. Hakana mna meari. Ani mndru ndawe haku. Ayi. Unaambia Azali nini? Azali ngamu, mimi kadole mba ilo hahe. Mi tsi ndo hahe. Sha Azali ngundjuwa hata katsundjuwa tsena. 84, 1984, tsiulwawa, tsikandza niulwawa Shwani nife. C'est grâce à Azali. Hakana mna meari, hakadayi na bwana Tsoparwa Saidi, sha ntsudjo ngo mda hupvi, yado harumwa brigade ya Mtsudje, hakana mna pule pvanu ndjao. Na. Tsikanda mi na hadja. Ukandza ulwa za barindi, za djirini. Wala hari ngapvo wandru wade yaye makadri wa Shwani. Tsika utumlwa ka mimi naka ukaza ze tracts izo. Na mimi ndjaka uzidjuwa. We tsi nde kina. Ndjaka uzidjuwa. Owana nyuma tolo hazi na suala la mwiso kwa wakati rani kwa ngosango ndo wahise ya ukasikana mende rifanya mission. Owana nyuma tolo hazini. Waume washe. E udjuwanika wasuya hindri, uradjise le kalima li. Mwanama ngo ntwari harumwa problème. Sa mimi wanama watolwa hazini, wankula ze préavis, wankula ze licenciement zahawo, wankula tsi djindri na hindrini. Inu tsi ntsi ikao nge fikiriyao wanantsi. Ayi. Isa ngiambisha ukaya yapvo ngamdjo lipve mapesa yao, sha ye sirikali, wadjo mdungani, wadjuwe ze programme zahanyu, ze hazi mwandzo mfanye. Wamwakompanyeni. E sirikali mtsutrende mwakompanye ntsi. Mwangalia ye ntsi. Kapvatsi mwenje. Anga uswiri. Ngami swiri. Kotsila wandru wani apvasa udja unu ndjauona. Tsindjia harumwa daho Singani yapvo ndjauona. Allah. Yapvo ngapvo dje. Yapvo ngapvo. Yapvo kapvatsi. Wanadamu ngwalawao pvanu wenda Dar es Salaam na Bushini, harumwa traitement. Zila traitement za mafitsi. She daula, e daula Komori raha kedjaiva, kedjaiva unono wa hangalia mwanadamu. Pvanu tsi pvendze nuhu ntsi harumwa mahuri yao, ili wanadamu wadona ukaya. Ngwambo eza, nunga ngaridjo redjea harumwa mahuri holala. Yoka tsitsa mtwala mwindji, ya komi, ya komi. Tsitsa ha nkili nyindji. Ngaridjo lala pvanu. Wanelewa? Sha ni mimi ngamwambiani kaya Azali n'a pas droit à l'erreur avec ses enfants. Non, non, non. Za bahiri, mumika pia hau. Asa rimika. Rimika, harenge. Harimika, hele djafula mula ho wa Komori. Harenge. Pvatsi nasi. Yapvo, on attend quoi ? Hayi, yapvo, una ntsi mtiti ya madoi. Auto secret. Non, non, non. Kapvatsi. Mimi eka mndru ngudjoka udja niwe na niwe. Ka ngudjoka udja nde na ndeye. Nge wala wananyuo. Ani, mana wo usa udjitamka, usa urongowa. Nge udjo, nge apvo bahi ani, wewe, uka udja utekeleze mahoza yaho yanu. Mimi, pvanu eza hundro wanama izo nde zanihundra. Isa ngamwasikiniyo. Wao wandru hama ngapvo wandru wa Mwali na Ndzuwani, wadja waenshi hunu. Tolo hazini. Watolo hazini. Raisi wa daula. Renouveau ngiyo dahu. Renouveau. Allah. Renouveau ngiyo dahu. Allah. Raisi wa daula ngari ustehi ushatsi djau rilemewa. On a marre, ça nous arrive jusqu'à la gorge. Allah. Wananyasi watongo nzongo Ulaya kwatsudjuwa udja hunu. Walo hunu kwatsusubutu warongowa. Mimi tsi uyenga, mimi tsina hata problème yangu ndami nawe raisi wa daula. Sha urendwa nayi? Sha tsirendwa nayi, ngamsikiniyo entsi, ngamhambiyo. Ngamhambiyo ka ça cloche, ça cloche dans ce pays. Subhanallah. Tout va mal, tout va mal. Tukufu. Ena ukiri udjo rambe ka ngapvo pare atrilwa hule, et alors, et les autres, ezabaki. C'est fini. Pare itrilwa pvo. O unono. O msomo. O hayati. Mimi hapvasa ngami obligé nitowe mwana hangu harimwe privé, nimbe harimwe public, na ukapvatsi public. Ngidjo obligé. Ha? Basi samihi, samihi wananyuho wahudeyawo. Pvapvanu wananyuho wahudeyawo, wadjo handza wake raisi hama ndawe. Wana hawo wadjo handza wake raisi hama ndawe. Wadjo handza wake mndru hama Fatihu. Wonelewa? Udja ubloqué yawo ngwandzo ufanye. Stahamili, stahamili, eka mndru ahudeyawo. Stahamili. Wonelewa? Ba isho tsi shiyengo. Pvanu nge ngorumwa yezi inu ndro. Utsodjo deziwa, utsodjo vuriziwa bwe. Esa pvangu mimi ngamwandzo nirume. Nihundre tarehi yahangu katsirumu ndro hama ndawe. N'en parlons plus, ndrongoo kazitsuhenda. Ehambu iganya ukedja ganya. Ah! Mwanama, kurantsi bo mwanama, ba ngontambishe roha hangu. Ha? Ngontambishe roha hangu. Ehambu kedja ganya. Pvanu ngera ehambu iganye. Tsidjona matswandzi wa udja pvanu ndjeni kentsini na mbe zinu. Sha tsidjo djani mbahe raisi wa daula mafura. Sha ntswamini ka mimi nde heliyo. Ha? Ba ingede ehambu iganye. Tsidjo dja pvanu na mbe za kweli. Kafadhali kabwilo harumwa madjitso. Ehambu. Hambu ngiyo harumwa madjitso. Madjitso. Na pvo tsi nde hambu bahi. Ha? Sheka lelo raisi wa daula huono wala wahuzingiza. Wala wahuzingiza. Allah. Wahukaushia. Yapvo ufanye. Ladhimu ambe toba kwezi. Urenge yezi unike maraiya. Kwezi. Sa, wao pia, wao ndo wahuzingiza, ndo wahuvesha ze flèche izo. Wakati uhisa mwananyasi, ngari hubushiriya kheri, na imani, na mwendo mwema, ngutsudjela ze haki zahaho ziparihanihe, rawe ro wananyu eka Mngu apvendze, le daho la Tropic FM linu, lienshi, kaudiwa zamba ndrongoo ndzima, tsihunika dakika mbili. Kaudiwa zamba ndrongoo ndzima, tsihunika dakika mbili. Wa, ntsadjuwa za ndrongoo, sha ngamwambo udjo kauheya pvanu ya ndjibu nafikiri. Sha kudjadeya. Natwaliye. Ba we mna ntsi mtiti, ngarirambulanao. Haini mndru ngorambuwe mwananya. Wonelewa? Pvanu, ye raisi wa daula uhwandzo, nde yaheya, yahamba, yahamba. Esa pvo hambia ka utsidunge ndziya inu, dunge ndziya inu. Marahaba. Welewa, iyo ndizo ndrongo zawo, raisi wa daula no wamzingiza. Tosa. Enda ho université, wendo warenge ma universitaires, wadje wahuzingize, wafanye hazi. Sha wanu, madinosaures wanu. Zo ndrabo, zo ndrabo. Sa wao ndo utinia wekale. Marahaba mendji watukufu, ngari ibayao mpango wahatru, na zida karanikiwa. Haonesa Jacques Mohamed, ikao, woyi mkazi mo mdjini Shwani, hapvuha ho mdjini Singani, upande wa mbaba, haonesa ndo ke arudhi yaliyo inu ya iremia, sheifuba pvanu yarema, ndo pvanu mbaba he yapvuha. Apvo nge haonesa ukaya, nge harumwa regret na ndrabo yahimilia, yezi ya fakhamat rais Colonel Azali Assoumani, nge harumwa regret na ndrabo, wakati yanu yapvuha harumwa parti CRC, haukaya, tsi mbaba hanu ikao hakauzilila, naye hajitolea wakati mwindji, yapvo ngaridjo huonana, wananyasi wa Sitiku ya Habari za Komori, ngarupveshela marahaba watsauwa, usiku wa leo inu, undjia harumwa le daula Tropic FM, emana rakantsi harumwa, ye, ema rindi, ani ema hurianu, izo alama, ikao ngazidjo hunika picha, ye ntsi ili mramwe, one unité de la République ya Singani ya Sangani.